Nyob zoo na, hnub no ces kuj pom tau tias npawg Nplooj los sis wb tau tuaj cà phê ua si, yog li ntawd wb yuav muab nkos tsib caug liam coj los xab kam nplais thiab all in xwb. Qhov no yog qhov kam nplais ntawm wb hnub no ces txawm ກໍລະນີ ພາດ lawm los tsis ua cas, win no los yuav na, wb yuav pan mus kom tau ປະມານ 1 ຫາ 200 no na, ces au kam nplais 100% los yom. Yog tias nej cov uas nej muaj thawm yog 50 li no xwb na yom, es nej qhov no yog nej qhov thawm na, tsis pub nej nab ua na, rau qhov tias tsis nab ua na yom, vim rau qhov tias qhov no nws yog wb qhov kam nplais uas thiaj tias hnub no wb trade lwm na yom, es wb thiaj li muab qhov no coj pais all in ua content rau nej sawv daws saib na tias hnub no wb yuav deal 50 no mus kom txog ໄມ້ no kuv khais pais na, khais pais rau peb mam li los mus lub hais tias vim li cas kuv khais nyob rau ໄມ້ ntawm no na yom. Wb pais ປະມານ 1 ໄມ້ no 10 na, ກໍລະນີ ພາດ mas kuv nyiaj pais 50 liam no ces txaus mus peb ໄມ້ xwb ces wb yuav mus lawm yom. ປົກກະຕິ no ces kuv nyiam siv tus indicator uas yog Frank Thomas los ວິເຄາະ na, yog tus no na, nej pom muaj ob lub lub xov no na yom. ໄມ້ no nws nce lawm tab sis nws muaj ໂອກາດ yuav xab win los ວິ ສຸດທ້າຍ na yom. Tus no na ces thaum lub lub xov yog tias nws nyob rau sab saum no ces tam khais pais na, ho thaum lub xov nyob rau sab no ces peb ສາມາດ tam ຊື້ ຂຶ້ນໄປ. Peb los lub ໄມ້ no ກໍລະນີ ພາດ ໄມ້ no mas kuv nyiaj pais na. ພາດ lawm ໄມ້ no, ໂອກາດ ພາດ lawm yom. Ok, tsis ua cas, kuv nyiaj nce pais na, ces yuav pais ປະມານ 20 liam kiag, 20 liam ces tua ປະມານ 20 lawm xwb. Ces txhais tau tias ໄມ້ ທີ່ 3 yog wb tsis win ces wb ຂາດທຶນ pais lawm. Nws txaus pais li peb zaug xwb na. Kas khu nyiaj no ces yog tias ib yam li yog tias nej pais siab tsawv no ces thaum nej khu nyiaj tuaj ces nej tsis muaj ໂອກາດ khu ntau na yom, nej khu ປະມານ li 50 liam no ces nej khu peb ໄມ້ xwb ces nws tag nrho li na. Ces ໄມ້ no, ok, ໄມ້ no kuv yuav khais to na. ໄມ້ no kuv khais to lawm xwb na yom. Ib, li cas kuv khais nyob rau ໄມ້ ntawm no. Tus ແທ່ງທຽນ ລຽບໆ ntawm no nws kuj yog tus ແທ່ງທຽນ ກຶ່ງກິນ lawm thiab na yom. Ces raws thib xab dim no ces tus no peb muaj ໂອກາດ khais pais, khais pais nws kuj muaj ໂອກາດ noj. Tsis tas li ntawd thaum kuv khais ntawd no mas lub lub xov nws tseem nyob sab saum no, lub ntawm no nws kuj tseem nyob sab saum no thiab. Ces kuv thwm tau tias tej zaum nws muaj ໂອກາດ nqes pais, tab sis nws muaj ໂອກາດ kuj yuav nce thiab. Kuv tias muaj ໂອກາດ nce vim li cas? 50 50 yom, vim tias nws ໂນ້ມ ntawm ຕະຫຼາດ nws tseem nyob rau ເທຣນ ຂາຂຶ້ນ na, nej pom ປັດຈຸບັນ no na, tseem nyob rau ເທຣນ ຂາຂຶ້ນ. Ok, ໄມ້ no win yom, xuaim, wb kam nplais los yog 14 liam yom. Pov tab 55 kam nplais los, txhais tau wb kam nplais los yog 9 liam. Ces peb los mus lub to yom, rov qab mus 10 liam to, yog thaum peb win los ces peb rov qab mus 10 liam to na. Kas deal nyiaj ces nws deal ປົກກະຕິ xwb na, yog tias peb win na yom, ho yog tias peb ພາດ pais lawm ces peb mam li khu nyiaj. Los mus lub yom, nyob rau ໄມ້ no. Pom tau tias ntawm tab laj, ok, ໄມ້ no khais pais, tam khais pais ib ໄມ້. ເຫດຜົນ ທີ່ kuv khais vim li cas? Raws indicator to na yom, raws indicator. Rau qhov tias kuv thiaj li kuv nyiam siv indicator na. Lub xov tseem nyob sab saum no, lub no mas nws nyuam qhuav tawm kiag no xwb, koj xwb ces nws mam tawm. Ces txhais tau tias nws muaj ໂອກາດ peb ວິເຄາະ nyob rau ແທ່ງ tom ntej lub lub xov nyob rau sab hauv no na yom. Yog li peb los mus lub seb nws puas ສາມາດ win tau. ໄມ້ no win pais zoo nkauj na, ໄມ້ no na. ໄມ້ no mas ntsia na, ib nqes lawm. Yog li peb los mus lub na. ສີ່ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ok, win pais zoo nkauj. Kam nplais los yog 18, 18, o, yog kam nplais 18 liam lawm na. Ces wb yuav pan cov koj kom ntau pua, ntau pua los 100 tawm thiab na. ກໍລະນີ ພາດ los tsis ua cas na. Tiv los pais lawm yog wb qhov kam nplais xwb na yom, yog wb kam nplais los ປະມານ 18 poob thaj tsam li 2 xees na. Ua tsis yog 3 xees ua, 10 liam thiaj poob thaj tsam li 2 xees na. ປະມານ 3 xees tawm, 2 xees tawm. Rov qab pais 10 liam to na. ໄມ້ no kuv rov qab tam khais to, tam indicator to na. Kas trade no peb tsis ຈຳເປັນ yuav kom peb win txhua txhua ໄມ້ na, yog tias koj keej txog qhov no yeej tau thiab na. Tab sis yog tias peb tsis keej txog qhov ntawd, peb muaj ib ເທັກນິກ peb khoom tuam lawm, peb ໝັ້ນໃຈ peb ເທັກນິກ ces tawm xwb na. ແທ່ງທຽນ nws raug das nce yom, nyob rau ໄມ້ ntsuab ntawm no na, yeej qhia tau hais tias heev xwb kuj los ntau, tab sis tseem toom kuv ເທັກນິກ ces kuv pais xwb. ກໍລະນີ ພາດ kuv mam khu nyiaj xwb na, kuv tsis xom na. Yog tseem toom kuv ເທັກນິກ na yom. Ces peb los mus lub, ໄມ້ no ໂອກາດ ພາດ muaj na, ໂອກາດ ພາດ muaj tab sis wb mam khu nyiaj ຂຶ້ນໄປ yom. ພາດ, txhais tau tias ພາດ ob ໄມ້, win yog ob ໄມ້ yom. Peb deal tsis tau txhais tias kom peb mus win kom tau txhua txhua ໄມ້ tab sis mas qhov tseem ceeb yog peb khu nyiaj na. Peb khu nyiaj pais ces thiab peb yuav tsum paub tab laj na yom, thaum tab laj nws zoo li cas li cas thiab. Tsis tas ntawd los thaum tias peb khu nyiaj pais lawm, yog tias peb cov nyiaj nws poob ntau lawm na, peb yuav tsum tau qhov ncauj thiab na, yog tias peb pais peb cov thawj tiag tiag na. Ok, ໄມ້ no xwb lawm tab tes thaum 5 vij 6 vij no txawm nqes los tsis ua cas na, raug das nqes lawm los tsis ua cas, paub tias ແທ່ງ tom ntej no ໂອກາດ nce nws yeej muaj na yom. Tab sis no heev xwb tseem muaj zog na. Heev xwb tseem muaj zog, tab sis tas li ntawd los indicator lub xov tseem nyob hauv rau cov ແທ່ງທຽນ sab hauv na yom. Yog tias ໂອກາດ nws nce, ແນວໂນ້ມ ntawm tab laj ປັດຈຸບັນ no nws kuj tseem nyob rau ເທຣນ ຂາຂຶ້ນ muaj zog heev os. Yog li peb los mus lub, nyob laj vas no kuj xiam ntawd na, nyob laj vas no xiam qhov nws yuav nqes los yom, vim tias nws muaj xaiv me me nyob rau ntawm tus ແທ່ງ ntsuab no na, ces ໂອກາດ nws yuav pib dees kuj muaj ntau na. Tab sis mas ces peb los mus lub yam tsuas cas xwb los lub khais los lub na. ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ໂອເຄ ວິນໄປ ໂອເຄ ວິນ ສວຍງາມ yom. ກຳໄລລະມານບໍ່ຈາລະ ປະມານເລເດຍ 26 25 ເນາະ. ໂອ້ 25 ຫຼຽນ ກຳໄລ 25 ຫຼຽນ. 25 ຫຼຽນ. ແຕ່ກຳໄລເຕົ້າລະເດນະ ຍາດເຕົ້າເດເນາະ. ວິດີໂອຄ່ອນຂ້າງຍົນເຕັມຈີ ແຕ່ຊິມາໃນສະດານເອີ້ນລຸ້ນໄປນະ. ເນາະ ເຊັ່ນເດໃຊ້ໄປກໍນະ. ໂອ້ ຍາດເຕົ້າໄມ້ເນາະ ຄ່ອນຂ້າງວິເຄາະຍົວນະ. ໂອເຄ ໄປເລີຍ. ແຕ່ຊິຈູຈະຕາມອິນດິເຄເຕີຕໍ່ ຢາກຊື້ຂຶ້ນໄປນະ. ຊື້ຂຶ້ນໄປ. ຕາມອິນດິເຄເຕີຕໍ່. ແຕ່ຊິເນາະ ໜຶ່ງຕົວອິນດິເຄເຕີ ໜຶ່ງເສີຈິງສອງຕົວ ແຕ່ຊິມາ ຈູຈະເທົ່າຊື້ເດີນຈະຍ້ອນເນາະ ຢາກ ເດລູກສາວນ້ອຍເຈໜຶ່ງ ຄົນເຕີ ແຕ່ຊິຕຸແທນທຽນເດີເນາະ ເຟິງເຕົ້າລະ ເຈົ້າແທນທຽນໝົດໄຊເນາະນະ ມາໜຶ່ງຢອງ ໜຶ່ງເຈີເຈນຈົວລະ ໜຶ່ງໝົດກ້າຢອງ ໄກລອກປິດຍາດເຕົ້າຕຸໄຊໜຶ່ງເດເນາະເດນະ. ແຕ່ຊິຈູຈະລອລຸ້ນໂອເຄນະ ໄມ້ເນາະ ມາກໍເທກູຊື້ຂຶ້ນໄປມາອີກ ແນວໂນ້ມເດີຕະຫຼາດໜຶ່ງກູຈະຍອດເຕົ້າແທກຂາຄືເທື່ອ ແນ່ ຈະເຈນລົງເກົ້າຈົວເຊຍເນາະນະ ຢາກ ເດກູເທຊື້ຂຶ້ນໄປ ພາດລະຕະກະກູຍາດຕໍ່ຊະນະ. ໂອເຄ ສີ່ ສາມ ສອງ ໂອເຄ ໄມ້ເນາະ ພາດ ຢາກ ຖືເຕົ້າເດພາດໄປ ຖືເຕົ້າເດພາດ ແຕ່ຊິຈູຈະຕະກະກູຍາດໄປຕໍ່. ກັນຄົນເຍອະນະມາ ໜຶ່ງຍົງຕະຂໍເດເຖົ້າເດ ກໍພາດໄປ ນີ້ອອກມາເປັນໄມ້ເດ ແຕ່ຊິເດເຖົ້າກໍໄລ່ເນາະ ເຈກໍຕະກະໄລ່ຕັ້ງເທົ່າຈະເຖິງຕະກະເນາະ ເຮັດກຳໄລ ແລ້ວກໍຈະໝົດເທຍນະນະ ຢາກກະ ເຍອະເຂົາຈິງໆນະ. ໄມ້ເນາະ ກູໄປໜຶ່ງກໍອໍຢາກ ຍອດລະວັນເນາະ ກູໃຊ້ຕົວນະ. ໂອເຄ ຍອດລະວັນເນາະ ຈະກູຫາຈະວ່າຂາຍຕໍ່ນະ. ຂາຍຕໍ່. ກູຫາຈະວ່າຂາຍຕໍ່ ຫຼືຈະກູຂາຍຕໍ່ນະ ເດກຸ້ງເຈລອສະເໝີຍາດເຕົ້າຕຸແທງເທລີລຽນເນາະນະ ຢາກ ເຈລອໝູຈັນສະເໝີຍາດເຕົ້າເນາະ ກູຊິເຕົ້າທະລຸເທຍ ແຕ່ຊິມາເກືອດລະຢາກ ເທົ່າໃດລະ ໜຶ່ງກູຈຶ່ງເທົ່າດັງເດເທຍເນາະ ເຈກູຖືເຕົ້າເດຍ ແຫ່ງຂາຍ ໜຶ່ງຈຶ່ງການລອນເຕົ້າເທຍນະ ແຫ່ງຂາຍ ໜຶ່ງຈຶ່ງການລອນເຕົ້າ ຍ້ອນເຫັນແຕ່ກູເທຍຕາມຂາຍໄປນະ. ເປັນລະມັນ ເປັນລະມັນລຸ້ນວິນາທີສຸດທ້າຍເຊັ່ນກັນນະ. ລະມັນລຸ້ນວິສຸດທ້າຍຢາກ ໄມ້ເນາະ ໝໍກ້າສະວິງວິສຸດທ້າຍໄກລະນະ ຍ້ອນລະວັນເນາະນະ. ສາມ ສອງ ໂອ້ ໄມ້ເນາະໄກຊິໄລຢາກ ໄມ້ເນາະເຮັດເຕັງໄກຊິໄລເນາະ ເຈກູຖືເຕົ້າເດ ອໍ ອີໄມ້ເນາະຊະ ເຈກໍເລີຍນີ້ພາໄມ້ເນາະ ເຈຂາດທຶນໄປເລີຍ ແຕ່ຊິເດວິນໄມ້ເນາະ ເຈກູຖືເຕົ້າເດ ກຳໄລລອ ຄືໃຫ້ເດອີກເຄິ່ງລະນະ. ເຈເປັນລະໝູລຸ້ນໄມ້ເນາະ ມາຢາກອີໄມ້ມາທັດໄທເດີ ຈະເປີນເນາະ ຂໍກຳໄລ ອໍ ອີຕັນເທົ່າເຈົ້າຮອ. ໂອເຄ ໂອລິນເຕີມາ. ເປັນລະໝູລຸ້ນນະ ເດຊິວິທີອໍອີນອນເຕົ້ານີ້ມາຊິແນະນຳແນ່ວ່າເຕີເທຍນະ. ໂອເຄ ໄມ້ເນາະ. ໂອເຄ ໄມ້ເນາະ ຊື້ໄປອ່ະ ຊື້ໄປແລ້ວນະ ຫຼືຈະກໍບໍ່ຊື້ຍາດເຕົ້າໄມ້ເນາະ ກູກໍເຕົ້າເດຍ ໜຶ່ງຕະກະຢາກກາຍເປັນແທ່ງຂາຄືດວນະ. ແນວໂນ້ມຕະຫຼາດອິນດິເຄເຕີຍາດເຕົ້າເນາະ ກຸ້ງເຈຍາດເຕົ້າໜຶ່ງຫາຈະວ່າຢູ່ລອດ ກໍຊາດຈູສາວນໍນະຢາກ ກໍຊາດຈູສາວນໍ ຍາດເຕົ້າເປັນລະໝູລຸ້ນນະ ຈູຈະລຸ້ນນະ ໄມ້ເນາະມາ ໄມ້ເນາະວິນເຕົ້າລົງເກົ້າເສື້ອ. ໄມ້ເນາະມາຢາກເຕັງທະລຸນີ້ເນາະ ມາຄ່ອນຂ້າງໝັ້ນໃຈນະ. ຄ່ອນຂ້າງໝັ້ນໃຈແຮງ. ລຸ້ນ ລຸ້ນ ລຸ້ນຢາກ ການເທຣດເນາະ ເປັນຈຳເປັນເທຣດກໍວິນຕາລີນະ ຊິເປັນພະຍາຍາມຊິວິທີກູເຍຍໜ້ອຍກໍ ສອງ ພະຍາຍາມວິເຄາະ ໜຶ່ງ ໂອເຄ ວິນໄປລົງກໍ ຈົວເຈົ້າ ສະແດງເດຍເປັນກຳໄລລອຍ ຍອດລອຍ ເປົາເຈົ້າຈີ ເປົາເຈົ້າ ອໍ ເປົາເຈົ້າ ເປົາເຈົ້າຈີ ເຈົ້າອໍ ເປົາເຈົ້າຈີ ເຈົ້າຈີ. ໂອເຄ ກຳໄລລອຍເຊຍນະ ຈີນະຢາ. ໝູກໍຊໍກຳໄລໝົດຈ້າ ອີກເຄິ່ງຊິບໍ່ ກໍໃສ່ອີກປົວເກຮະ ອີກປົວເກເນາະ ກຳໄລອີກປົວ ເຊຍກຳໄລ. ໝູກໍກຳໄລອີກປົວລະ. ກຳໄລອີກເຄິ່ງ ກຳໄລຈີເຈົ້າຕິ. ອໍ ຈີເຈົ້າແຈງໝູຈີຫຼຽງຊະ ໝູຈີຫຼຽງຕາ ຈີຫຼຽງ ເຈົ້າກໍເຕະວິດີໂອນະ ໜຶ່ງແຕນະຢາ ແຕເຈ ກຳໄລເລີຍອີກເຄິ່ງເນາະນະ. ໄມ້ເນາະ ກູຂາຍໄປ ເດມັນກໍຕ້ອງໄດ້ອີກປົວເຈຢູ່ແລ້ວນະ. ໄມ້ເນາະ ກູຂາຍໄປ ດີຈາກກູຂາຍຍາດເຕົ້າໄມ້ເນາະນະຢາ ເຈົ້າເນາະ ມາກູວ່າຊິຊິກູຕຸອິນດິເຄເຕີລະ ກູເຈເຕີຕຸແທງທຽນແມ່ອາຍເນາະຊະ ແທງທຽນເນາະນະ ເຈກູປອດຖືເຕົ້າເດໜຶ່ງກຸ້ງເຈລະໝູ ຈົງແນວຮັດເນາະນະຢາ ເນາະ ເຢຈຸດແນວຮັດ ເຈໜຶ່ງກູເທົ່າດັງແລ ເຈກູເທຣຊິເທັກນິກແນວຮັດລະປັດ ເຈກູເທຂາຍຍາດເຕົ້າໄມ້ເນາະ ໄປລະໝູລຸ້ນນະ. ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ໂອເຄ ວິດໄປລົງກໍ ໂອເຄ ຈົວຫຼຽງ ໂອ້ ກຳໄລລະຢອດ. ໂອເຄ ກຳໄລລະລະ ກໍໄປລິຈາ ກູໄປຢອດເຈົ້າຫຼຽງ ກໍໄປເຈົ້າຫຼຽງເນາະ. ເຈກໍໝົດຈີເຈົ້າ ໝົດຢອດຈີເຈົ້າຈີ ເຈເນາະ ອີກປົວແປະ. ກໍຖືເຕົ້າເດຍ ຕາມເປົ້າລະມາ ຕາມເປົ້າລະຢາ ກຳໄລຕາມເປົ້າໄດ້ວິດຄ່ອນຂ້າງແດງຢູ່ ແຕ່ຊິມາ ເກີດຈາກການເທຣດໃນໂລກນີ້ເນາະ ຊະນະຢາ. ເດຍເລີຍຖືຮອ ສາເຈົ້າໝູໄຊນະລອ ວິທີນະເນຍ ກູສາເຈົ້າໝູໄຊນະລອ ກູສາມາດຈະໄປໃຊ້ຕາມນະ ແຕ່ຊິການເອົາອີເນຍຊິແນະນຳໃຫ້ໄປນະ ຊິແນະນຳໃຫ້ ໂອເຄ ສາສຶກສາ ຈາກການເທຣດນະລອ ຕົວຢ່າງອັນນັ້ນ ຈື່ຕໍ່ຢາ ຈື່ ຕົວເຂົາເດຍ ກູຊິເກັ່ງແທ້ ແຕ່ຊິເຄຍແທ່ນນີ້ ທຽມແດນປາ ມັນຊິປະສົບການຕອນນີ້ ຊະຢ່າງນີ້ເຄຍຕໍ່ແທ້ນະ. ອິນໄດ ຊິຕົວ